Оҕонньор ыһыаҕынан, туох онон, туох кэпсээн, дьоһуннаах тыраахтырдаабыккын аа, туох этэй кэлэр эбэттээх чугастыы кулгаам үчүгэй истибэт. Дорообо, мас ластаарыбын диибин. Э, чэ. Мас шашлыктыа дьүөтэ ама чугастыы, онно биир да чугастыы мас суоҕа эбитэ, эн тиэргэҥҥэр эрэ баар эбит, аны эйиттэн хотя бы аҕыйах чурка мас ылаарыбын. Бэсиэ тохтоо эрэ. Ынах сааҕынан отун. Өс, хайда буоллуҥ нээн кычаас? Хайдах шашлык эти ынах сааҕын оттуоххунуй? Толкуйдаары оччоҕуна бэйэҥ сааххын отун. Өс. Туох куһаҕан тыллаах киһини иһэннэ? Төбөҕүн ыҥадьыбыккын что ли оҕонньор? Да, барматтан үчүгэйинэн. Мииттэн биир да чулкалыаҥ уоҕа мантан киэр буол. Эс кыдьаасан уоскуйуу хайдах мас туһуттан киин өрөөгүнээн что ли? Ыһыах ти хайдах бүгүн бырааһынньык да ыһыах. Бар диибин дии, дьуоппасмаат, сир баттаҕа, киэр буол! Шашлыктаах баҕастааҕа. Чэ, уоскуй. Наһаа динник ньиэрбэйдээбэтэр. Чэ, кырдьаҕас кыыһырымана, еще атык туора булар инибин.